Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Алкаақәа». Абжьааԥны ҳҭыжьымҭақәа рҿы ҳамчыбжь ахҭысқәа еихаҳшьаалозар, иахьа урҭ инарҷыданы иҟаҳҵоит ашықәс алкаақәа. Аполитика, аекономика, акультура уҳәа ирацәоуп аҳәынҭқарра аԥсҭазаара злашьақәгылоу ахырхарҭақәа. Урҭ зегь нарҭбааны ҳазрыламцәажәозаргьы, ихадоу ашықәс ахҭысқәеи ҳгәалашәараҿы иаанхаз ажәабжьқәеи шәҳардыруеит иахьа. Уахатәи ҳапрограммаҿы: изеиԥшраз ҳазҭысыз амчыбжь, зегь раасҭа ацәажәарақәа зхылҿиааз ареспубликатә биуџьет адепутатцәа иахьрыдрымкылаз инаркны, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы иҟарҵоз ашықәс аихшьаалақәа рҟынӡа. Адырраҭара аҩбатәи ахәҭа ашықәс алкаақәа ирызкуп. Асмаҭ Гәниаԥҳа иҟалҵоит аполитикатә хҭысқәа рхҳәаа. Арубрика «Абзазараҿы» Арда Џьапуаԥҳа дырзааҭгылоит ашықәс азы аекономика злашьақәгылаз ахыԥхьаӡарақәа, ахарџьқәеи ахашәалеи. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵоит адәныҟа политикатә хҳәаа. Ари ахырхарҭаҿы алҵшәақәа зеиԥшраз ҳдырраҭара ихадоу ахәҭаҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ашықәс алкаақәа рахь ҳаиасаанӡа ишәҳардыруеит ҳазҭысыз амчыбжь зеиԥшраз. Ԥхынҷкәын 25 рзы имҩаԥысыз Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәара амш хәаԥштәаҿы иқәгылан 32 зҵаара. Урҭ рахьтә 16 акадртә еиҭакрақәа ирызкын. Аҳәаанырцәтәи атәанчахәы змауа, хазы игоу акатегориа иаҵанакуа Аԥснатәылауаа есымза ироуа атәанчахәы ахәҵысазы аминистрцәа реилазаара, арезервтә фонд аҟынтәи асоциалтә ҭагылазаашьа ахьызҳау ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы уҳәа ақәҵарақәа рыдыркылеит. Уи инақәырццакны, ԥхынҷкәын 26 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара аҵыхәтәантәи аилатәараҿы адепутатцәа ирыдгалаз 2020-тәи ареспубликатә биуџьет ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиааит, апроект адкыларагьы мап ацәкын. Знаете, в данном конкретном случае ничего страшного не произошло, то есть финансирование никуда не денется, может, оно будет более такое, знаете, как, ну, может, сокращено где-то, где-то в каких-то рамках. Ну, в сущности, статьи по заработным платам, это будет 100% исполняться. Так что никто не будет ущемлён в смысле неполучения заработных плат и всего остального. Адырҩаҽны Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аусура иацнаҵеит. Адепутатцәа ҩаԥхьа иалацәажәараны иҟан 2020 шықәсазтәи Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет азы азакәан. Иара убасгьы асессиаҿы ишьақәдырӷәӷәар акәын атәанчахәи арепатриациеи аҳәынҭқарратә биуџьеттәым, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонди, амҩатә фонди, ихымԥадатәиу амедицинатә каԥса афонди, аџьа ахьчареи асоциалтә каԥсеи рфонди 2020 шықәсазтәи рбиуџьетқәа. Аха 2020 шықәсазтәи Аԥсны Ареспубликатә биуџьет амшхәаԥштә азҵаараҿы иахьықәгылаз даҽа знык адепутатцәа рыбжьара агәынамӡарақәа цәырнагеит. Убри иахҟьаны асессиа амшхәаԥштә азҵаара ахаҭагьы ашьақәырӷәӷәара залмыршахеит. Убри аан Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, аиҳабыреи иареи ирымаз аицәажәарақәа ирыбзоураны Урыстәылатәи атәанчахәы змауа Аԥснатәылауаа ртәанчахәы ишацло. Аха гәыԥҩык адепутатцәа ажәалагала ҟарҵеит 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет иалагалоу аԥсахрақәа ҩаԥхьа ирылацәажәозарц апарламент еилакы аилатәараҿы. Ари азҵаара иақәшаҳаҭхеит адепутатцәа реиҳараҩык. Аҵыхәтәаны иӡбан ԥхынҷкәын 30 рзы ашәахьаҽны Жәлар Реизара асессиа аилатәара мҩаԥгазарц. Уи иалҵшәахо уаҵәтәи амш иаҳнарбоит. Ашықәс анҵәамҭа аихшьаалақәа ишраамҭоу еиԥш, иааиуа ашықәс аҿыцрақәа ирызҳәазароуп. Атәыла ахада амчыбжь азы аилацәажәара мҩаԥигеит аҳазалхратә усбарҭақәа рызҵааразы. Уи аҟны аиҳабыра рнапы ианиҵеит 2020 шықәса актәи аквартал анҵәаанӡа аус адыруларц, ҩышықәса ирылагӡан аҳазалхратә усбарҭақәа русура аиҭакразы апрограмма апроект. Апрограммаҿы иазԥхьагәаҭоуп аҳазалхратә аушьҭратә ҭыԥқәа рматериал-техникатә еиқәыршәара, аамҭалатәи аҵәахырҭақәа раԥҵара, агәаҭара-техникатә хархәагақәа ралагалара, аҳазалхра-логистикатә терминалқәа рыргылара. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, ҳаамҭазтәи аматериал-техникатә ҭагылазаашьақәа раԥҵара шхымԥадатәиу аҳазалхратә усбарҭақәа русура ахаҭабзиара аиӷьтәразы. Аԥсни Ҟрыми рхәаахәҭратә еизыҟазаашьақәа рырҿиаразы абизнестә еиҿцәажәара захьӡу афорум мҩаԥысит ԥхынҷкәын 24 рзы Аҟәа аминистрцәа реилазаараҿы. Уи иалахәын Аԥсни Ҟрыми рминистррақәа рхаҭарнакцәа, аҩганк русҭкылаҩцәеи рнаплакыҩцәеи. Афорум еиҿыркааит Жәларбжьаратәи аусеицуразы Аԥсны афонд анапхгареи Урыстәылатәи аекономика аминистрреи. Аинтерес ду рыман иааит. Иахьа аекономика знапы алаку Аԥсны ибзианы аицәажәарақәа цоит. Убыс сгәы иаанагоит, хымԥада, иахәҭоу усуп ҳәа. Уаҵәтәи аусеицура азыҳәан еибырҳәо абарҭқәа азҵаарақәа роуп иахьа абраҟа ҳазлацәажәо. Раԥхьаӡа акәны аԥсышәала иҭыҵит Аԥсны аԥхьаӡа цыркрала захьӡу аизга. Уи еиқәыршәоуп Аԥсны ахыԥхьаӡара аихшьааларҭазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы. Аизга аҭыҵра ҵакыс иамоу, насгьы уи аҭыжьра уадаҩрас иацыз еиҭалҳәеит аилак ахантәаҩы Кама Гогиаԥҳа. Асоциалтә ҭагылазаашьа, аекономика зҳәаз еиԥш, егьырҭ аганқәа зегьы рхыԥхьаӡара еизаҳгоит, аха қьаадла урысшәалоуп ишааиуа, урысшәалоуп ахархәара шамоу. Занааҭ ҳасабла, уажәы ҳҳәап, аԥсышәала еицәажәогьы ыҟоуп, ауаа рус иалацәажәартәгьы ыҟоуп, аха абри рзанааҭ иадҳәало атерминқәа ажәараҿгьы ианызар ҟалоит, аха рхы рҵакы еибыҭаны ԥсышәала еицәажәо, уҩыза атерминқәа џьаргьы иубаӡом. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс 2019 шықәсазтәи аусуразы аихшьаала ҟанаҵеит амчыбжь алагамҭаз имҩаԥнагаз апресс-конференциаҿы. Еизаз ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо аконгресс алахәылацәа еиҳа инарҭбааны иазааҭгылеит ашықәс ахыркәшамҭаз Европа атәылақәа рахь русуратә ныҟәарақәа рылҵшәақәа. Ҳажәлар ахаҭарнакцәа ҳаԥсадгьыл иадҳәалоу аиԥыларақәа гәхьааганы иҟам. Ҳаицәажәацыԥхьаӡа еиҳа ргәы аатуан ҳәа убас еиԥш ацәанырра соуеит. Насгьы аконгресс аидеиақәа рныруан. Аха зегь реиҳа, сгәы ишаанаго ала, зегь реиҳа ргәы зырԥшааз аԥсышәала ацәажәароуп. Избанзар, реиҳараҩык аԥсшәа рыздырӡом. Еиҳа еиӷьны ҳаилибакаарц азыҳәан иаҳзеиԥшу бызшәала ҳцәажәар ахәҭоуп. Убри азыҳәан проект ҳасабла иҳамоуп аидеиа, убра Германиа, Бавариа хаҭала иаартра акурсқәа, аԥсуа-абаза бызшәа курсқәа. Иалахәыз ахаҭарнакцәа ирыӡбеит ҳаԥыхьаҟа Германиа инхо рызегьы аԥсуа-абаза ахаҭарнакцәа ҭыԥк аҿы еизганы, афестиваль ҳасабла амҩаԥгара аныҳәа. Ижәдыруеит, ааигәа арагьы имҩаԥысит аԥсуа-абаза фестиваль, акультуратә спорт фестиваль, убри инашьашәаланы ҳаргьы ҳацхыраарала, анцәа алшара ҳаиҭар, ҳаԥыхьаҟа имҩаԥаҳгоит Германиа. Амчыбжь ажәабжьқәа еиҭашәгәалаҳаршәеит, шьҭа иаамҭоуп ихадоу ашықәс ахҭысқәа реихшьаалара. Атәыла аполитикатә ԥсҭазаара ҳазҭысуа ашықәсаз изеиԥшраз Асмаҭ Гәниаԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит иазлырхиаз анҵамҭаҿы. Ахыркәшарахь инеит 2019-тәи ашықәс, иааигәахеит ашықәс ҿыц. Иҳаҩсыз 12 мз ирлагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа уажәшьҭа аҭоурых адаҟьақәа ирзынхоит. Ашықәс беиан Аԥсны аполитикеи егьырҭ ахырхарҭақәеи рҿы имҩаԥысыз еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла. Ихадароу хҭысны иалкаатәуп ҳтәылаҿы имҩаԥгаз Аԥсны Ахада иалхрақәа. Раԥхьаӡа акәны ҳҭоурых аҿы уи мҩаԥысит ҩынтәтәи абжьыҭарала. Актәи атур азгәаҭан нанҳәа мза 25 рзы. Иқәгылаз акандидатцәа 10-ҩык рахьтә аҩбатәи атур ахь ицәырҵит Рауль Ҳаџьымбеи Алхас Кәыҵниеи. Ҳтәылаҿ аиҭабжьыҭара мҩаԥган цәыббрамза 8 рзы. Уи алҵшәақәа рыла Рауль Ҳаџьымба иоуит 47,39 проценти, Алхас Кәыҵниа 46,17 проценти. Убри ала атәыла хадас деиҭалхын Рауль Ҳаџьымба. Аоппозициатә мчрақәа рҟынтә иқәгылаз Алхас Кәыҵниа иакәзар, арҭ алҵшәақәа дрықәшаҳаҭымхеит. Аҩбатәи атур ахь инеиз акандидатцәа иахәҭоу абжьы рмоуӡеит ҳәа иазгәаҭаны иреиҳаӡоу аӡбарҭахь ашшыԥхьыӡ алаиҵеит. Иазгәаҭатәуп иахьа уажәраанӡагьы аус еилыргара шцо. Иҳәатәуп ари аҩыза аҭагылазаашьаҿы Аԥсны аполитикатә мчрақәа азинтә мҩала аус аӡбара ишазнеиз. Уи иаҳнарбоит ауаажәларра ари аганахьала рхдырра акыр аҽшаԥсахыз ҳәа азгәеиҭоит аполитолог. Абри аӡбарахь анеира, абарҭ апроблемақәа рыӡбара есқьынагьы аҭыԥ аман азинтә ҳәынҭқаррақәа рҿы. Избан акәзар, ари инормоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Избан акәзар, агәнымӡара ҟалар, алхрақәа анымҩаԥыслак, абас ауп рыӡбара шаиуа. Избан акәзар, убри зыҟарҵаз уброуп, абри анормақәа иҟоу аполитикатә система ианалоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи аганахьала иҟалаз ахҭысқәа иудукыларатәоуп, иугәаԥхаратәгьы ыҟоуп. Избан акәзар, уи аӡбара аамышьҭахь иҭышәынтәалан иҟалозар аҳәынҭқар, уи даараӡа ибзианы ихҭысны иҟалеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Еиҳараӡагьы уҳәаратәы иҟалоуп, ишамаз адемократиатә принципқәа инрықәыршәаны ишымҩаԥысыз, убри уалацәажәар ҟалоит, аицлабра аҭыԥ аман, иама иара убасгьы аизыӡырҩра џьара-џьара. Абри иаанаго уброуп, азинтә ҳәынҭқаррақәа иҳаргыларц иаҳҭаху абри, убри апринципқәа хәыҷык инрықәшәаны аӡбара ҳалагеит. Убригьы иҭышәынтәалара аҳәынҭқарраҿы даара изеиӷьхар ҟалоит. Аха ишәасҳәарц исҭаху убоуп, ари алхрақәа анымҩаԥысызаалак, абри ациклқәа иамоу хәышықәса раамышьҭахь хәыҷык иҭышәынтәаланы имҩаԥысразын даара ашьаҿақәа ирацәаӡаны иҟаҵоуп. Иазхоит шьҭа аполитикатә аԥара. Избан акәзар, аҳәынҭқаррақәа иааҳакәыршаны иҟоу абри, ишԥасҳәара, хәыҷык изышьақәгылаз аҳәынҭқарра ҳәа иахәаԥшыр ҟалоит. Убри апринципқәа иҟоу, адемократиатә принципқәа хәыҷык инрықәыршәаны ҳаисроуп аинаралахь аидгыларақәа. Убриоуп, абасҟаноуп аҳәынҭқарра ибзианы еиҿкааны аҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа азаҳҳәаратәы ианыҟало. Алхрақәа раламҭалаз нанҳәа мза 6 рзы Шәача имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини реиԥылара. Ҩтәылак рхадацәа злацәажәоз азҵаарақәа рыбжьара иҟан асоциал-економикатә усеицуреи Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа аҿиареи рызҵаатәқәа. Рад вас снова видеть. Мы с вами договаривались об этой встрече раньше с целью посмотреть, как идут наши дела с точки зрения реализации планов развития тех проектов, о которых мы с вами договаривались. Прежде всего, это, конечно, планы социального развития. Посмотреть, что сделано, что ещё предстоит сделать в ближайшее время. Иара убас ашықәс аҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа рахьтә иалаҳкаар ауеит Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара аиуразы адунеи зегьтәи аилазаара разхьарԥшра. Ҳазҭысуа ашықәс азы Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа идикылеит Ҭырқәтәылатәи аполитикатә партиа Ватан алахәылацәа. Аиԥылара аан аҩганк ирылацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аимадарақәа рышьақәыргыларазы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Аԥсны Ареспубликатәи ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны аҩызцәа рлигеи Ҭырқәтәылатәи аполитикатә партиа Ватани аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Арҭ рҩызцәа ашьаҿақәа ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара аиуразы ицхыраагӡоуп. Ҳазҭысыз ашықәсазы аиҳабыра абжьаратә комиссиа апленартә еилатәараҿы реихшьаала ҟаҵан хышықәсазтәи аинвестициатә программа алҵшәақәа. Убри аан Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Урыстәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Витали Муткои ирылацәажәеит 2020-тәи аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәыла имҩаԥнаго аусеицурақәа ирылҵшәахеит даҽа хҭыс бзиак. Ԥхынҷкәын 2 рзы Аҟәатәи амшынтә баӷәаза акруизтә лайнер Князь Владимир ҭалеит. Уи даара иазыԥшын ҳтәыла ауааԥсыра. Апассаџьыртә лайнер уажәшьҭарнахыс аӷба апрограмма инақәыршәан иныҟәалоит. Уи хацыркхоит лаҵарамза ҳазҭало ашықәсазы. Ахҭыс бзиақәа реиԥш иҟан аҳәынҭқарратә ԥсҭазаара иахәҭаку ауадаҩрақәагьы. Узаҩсуам иаҳхысыз ашықәсазы ишьақәгылаз акриминогентә ҭагылазаашьагьы. Ашықәс ахыркәшамҭазы аҳҭнықалақь аҿы иҟалаз ацәгьоура иабзоураны рыԥсҭазаара иалҵит хҩык ауааԥсыра, иҟан ахәра заузгьы. Ас еиԥш аҭагылазаашьа аполитологцәа ражәақәа рыла аҳәынҭқарра ҵнашәаауеит. Аҵыхәтәан иҟалақәаз иара ирацәаӡаны аҭыԥ змоу, ишахцәажәо, ирацәаӡаны иҳаҳауеит. Абри иаанаго убриоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра иӷәӷәаӡаны, иӷьаҵаны ишьақәыргылар ҟалоит, изыхҟьо абри ацәгьоурақәа аҭыԥ змоуп. Убри аганахьала иҟаҵатәу дараӡа ирацәаӡоуп. Ишықәшәымбои, абри азинхьчаратә иҟоу рымчала аус узыӡбаӡом. Ари ирацәаӡаны Аԥсны афронтқәа рацәаӡаны иртәуп. Иарбан афронтқәа? Иара ааӡара, адырра азырҳара, ирацәаӡаны абри акультура аганахьала аизырҳара, ирацәаӡаны абас аусқәа мҩаԥгатәуп, дара амилаҭ ахдыррахь аҿар рыргьежьра. Ишыҟоуп даҽа ахәшьара змоу аԥсҭазаара аҿы убарҭ рганахьала аҿар рыргьежьра. Убрахь иргыланы убарҭ аԥсҭазаарахь рыргьежьра иахәарҭахоит иара ацәгьоура рмаҷра. Убри аганахьала агәра згар сҭахуп, ашықәс, 2020-тәи ашықәс азын иҳамоу апроблемақәа ҳаӡбап ҳәа, Аԥсны аԥеиԥш бзиоуп. Агәҭынчымрақәа рацәаӡаны иҳамазар, ҳара иааип ҳәа, насгьы Аԥсны аԥеиԥш бзиоуп, иӷьацаны ишьақәгылоит ҳәа. Ҳазҭало ашықәс зеиԥшрахо макьаназы иаҳзымдыруазаргьы, иҳәатәуп иаҳхысуа ашықәс игәышьҭыхго ахҭысқәа шацыз. Аполитикатә хҭысқәа ҳрыцәхьаҵны иаҳҳәозар, ҳкультуратә хҭысла ибеиан 2019-тәи ашықәс. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла еиҿкаан 140 инареиҳаны акультуратә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ атәыла аԥсҭазаара ианымԥшыр залшом. 2019 шықәса азы иалыскаар сҭахуп ахҭысқәа ҳара ҳконцепциаҿы, ҳкультуратә ҳәынҭқарратә концепциаҿы ихаданы иҟоу. Раԥхьаӡа иргыланы ихыркәшоуп апрограмма акультуратә ҭынха ахьчара, акультуратә баҟақәа рыҭҵаара, реихшьала ҟазҵо апрограмма 2016 шықәса рзы аусура иалагеит, 2019 шықәса рзы хышықәса инареиҳаны иҵит, ари апрограмма хыркәшоуп. Ахәаԥшыҩцәа ирбар ҟалоит ҳара ҳсаит аҿы, уаҟа иҟоуп агеоинформациатә система, ари агеоинформациатә системаҿы иаарԥшуп Аԥсны акультуратә баҟақәа 1500, Аԥсны Ахада иқәҵарала ишьақәырӷәӷәоу, убарҭ зегьы рҭоурых, ртехникатә параметрақәа, дара рархитектуратә жанр уҳәа зегьы. Иазгәасҭар сҭахуп сынтәа ишымҩаԥысыз жәларбжьаратәи астатус змоу аҳәынҭқарра ацхыраарала имҩаԥысуа афестивальқәа, раԥхьаӡа иргыланы Хьыбла лфестиваль сынтәа акы иеиԥшқәоушымкәа имҩаԥысит. Иара убасгьы жәларбжьаратәи акультуратә еимадарақәа рышьақәыргылареи рышьақәырӷәӷәареи рзы имаҷымкәа аусура мҩаԥган. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳмилаҭтә культуреи аҭынхеи реиқәырхаразы ҳтәыла анҭыҵ еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа. Акультуратә сезонқәа сынтәа имҩаԥысит еиуеиԥшым ажанрқәа рҿы. Иҟан мхатә, Москватәи атеатрқәа иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡо, Аԥсныҟа иааит. Иара убас Зыкина лыхьӡ зху академический ансамбль Аԥсны иаҭааит. Акультуратә сезонқәа анымҩаԥысуаз амшқәа рзы Москва ҳҳәынҭқарратә капелла Чаиковски ихьӡ зху азал аҿы иқәгылеит. Изларҳәо ала, 40 шықәса инареиҳаны абас еиԥш аконцерт еизганы иҟамлацызт, иҟалеит, даара ибзианы ирыдыркылеит, иара убас Тулатәи афилармониаҿы иқәгылеит. Исҳәар сҭахуп, Урыстәылатәи астратегиатә институт аҿы аԥсуа сахьаҭыхҩцәа рцәыргақәҵа, аиубилеи цәыргақәҵа мҩаԥысит. Иара убас сынтәа имҩаԥысит Адыгеиа Аԥсны акультуратә амшқәа. Ацәыргақәҵеи, астолгьежьи, аиԥыларақәеи хықәкы хадас измаз. Иара убас исҳәар сҭахуп, Интермузеи ҳәа иҟоу жәларбжьаратәи, иреиҳаӡоу жәларбжьаратәи амузеиқәа рфорум сынтәа Аԥснытәи амузеи рхала дырхәеит аусзуҩцәа, уи имҩаԥысуеит Манеж, хықәкы хадас иамаз Урыстәылеи Аԥсни ашәҟәыҩҩцәа ркультуратә еимадарақәа, Дырмит Гәлиа имузеи ицәырнагеит аекспозициа ҷыда. Ихымԥадатәиуп апрограмма иарбаз Нхыҵ Кавкази Аԥсни реимадара иабзоураны имҩаԥысыз акультуратә хҭысқәагьы. Убасгьы ашықәс иалагӡаны аҭыԥантәи арҿиаратә коллективқәа рхы рыладырхәит еиуеиԥшым аҳәаа нҭыҵтәи афестивальқәа. Ашықәс иҭагӡаны даара ирацәоуп Нхыҵ Кавкази ҳареи абри еснагь ҳазҿлымҳауп, ибжьамырхаӡакәа, алитература аганахьалоума, мамзар ахореографиатә ҟазароума, абас еиԥш аимадарақәа ҳабжьоуп. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп аиубилеи сынтәа ишымҩаԥысыз, Кавказ ансамбль аиубилеи аман, агастрольла даара ибеиан. Иаҳҳәап, аурыс театр сынтәа даара астатус ҳарак змоу, Ясная Поляна иҟоу Толстои афестиваль рхаладырхәит Хаџьы-Мураҭ аспектакль ала. Ишыжәдыруа еиԥш, ари аспектакль раԥхьаӡа акәны дара роуп иқәзыргыла. Иара убас аԥсуа театр, аҿар ртеатр, Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа рышҟа имҩахыҵит. Раԥхьаӡа иргыланы ирыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа ашықәс ҿыц акультуратә усзуҩцәа, акультуратә ԥсҭазаара зхы алазырхәо. Ҳазҭысуа ашықәс азы имаҷмызт азҿлымҳара змаз ахҭысқәа. Ашықәс ахыркәшарахь ишнеиуагьы аҳәынҭқарра аполитикатә ԥсҭазаара шеилашыц еилашуеит. Иҟоуп инагӡоу аусқәа реиԥш зҽахьыгӡара иаҿугьы. 2019 шықәса алҵшәақәа еиҳагьы иаҳбарҭахоит ҳазҭало ашықәс азы. Ҳгәыӷуеит 2020-тәи ашықәс иаҳзаанагап ҳәа еиҳа еиӷьу алҵшәақәеи ажәабжьқәеи. Асмаҭ Гәниа, Ҭамаз Чқәан, ҷыдала алкаақәа рзы. Аҩныҵҟатәи узаҟәымҭхауа адәныҟатәи аполитика. Ари ахырхарҭаҿы 2019 шықәсазтәи аихшьаала ҟарҵеит амчыбжь азы адәныҟа аполитикатә усбарҭаҿы. Аиԥыларақәа, аиқәшаҳаҭрақәа, ишьақәгылахьоу аизыҟазаашьақәа рышьақәырӷәӷәара уҳәа иаҳа инарҭбааны ихадоу ахҭысқәа ртәы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ицхырааҩ Милана Аԥшьлааԥҳа лыҿцәажәараҿы. Ашықәс ахыркәшамҭа есымша аихшьаалақәа ираамҭоуп, аҩныҵҟатәи аполитикатә ԥсҭазаара зеиԥшраз лабҿаба иаҳбарҭазҭгьы, адәныҟатәи аполитика мшы ҿиоу, уи хәыҷӡак даҽа хырхарҭак ауп, уи аҟнытә инеидкыланы зегьыҵәҟьа рзымдыруазаргьы ҟалоит атәыла ауааԥсыра. Уахь ҳаиасаанӡа зегь раԥхьаӡа инаргыланы адәныҟатәи аусқәа рминистрразы ари ашықәс, ҳазҭысуа ашықәс зеиԥшраз балацәажәар сҭахуп. Насгьы ихадоу ахҭысқәа алаҳкаауазар, иарбанқәоу дара? Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра атәыла ихадоу аҳәынҭқарратә напхгарак аҳасабала Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара иаднаҵаз анапынҵақәа қәнагала инанагӡеит ҳәа ҳалшоит иаҳхысыз ашықәс азы. Иара убас зеиԥшлагьы, адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахырхарҭа хадақәа ируакуп адәныҟатәи аполитика қәнагала анагӡара, иара убас ҳазхазҵаз атәылақәа русеицура иҵегьы ацҵара, ҳазхазымҵаз атәылақәагьы ҩаԥхьа рацҵара, иара убри ахырхарҭала аусура иҵегьы иацҵахарц азыҳәа. Ихадоу ахырхарҭақәа рганахьала иаҳҳәозар, убарҭ иреиуоуп Урыстәылатәи Афедерациа стратегиатә ҩызак аҳасабала аусеицура иҵегьы ацҵара, иара убас жәларбжьаратәи аренаҿы атәыла аӡбахә азнагара, апозитивтә имиџь аӡбахә аҳәара уҳәа убас егьырҭгьы. Ихадоу ахырхарҭақәа рыӡбахә алкаауа иазгәаҭатәуп Урыстәылатәи Афедерациа иаҵанакуа ҳара ҳацҳаражәҳәарҭа, напхгара аиҭоит аҷыдалкаатәи азинмчра нагӡа змоу аицҳаражәҳәаҩ Игорь Мураҭ-иԥа Ахба. Аус зыдулоу ирацәоуп ҳәа ҳалшоит, иалкаатәуп иара убас зыӡбахә ҳамоу Урыстәыла анаҩс, Урыстәылатәи Афедерациа арегионқәа аус рыдулашьа. Урҭ ринтенсификациа ацҵоуп, иаҳҳәозар, иара абри ашықәс иалагӡаны Шәача ақалақь аҿы имҩаԥысуаз аинвестициатә форум, иара убас ахәбатәи иубилеитәу Иалтатәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум, убри анаҩс Петербургтәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум уҳәа реиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рҿы адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахы аланархәуан. Арҭ афорумқәа, аусмҩаԥгатәқәа рхалархәра ҳара ҳусбарҭа, иара убас ҳтәылазы акырӡа ишаҵанакуа ахьӡ алкаатәуп, избан акәзар, иаҳҳәозар, Петербургтәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум аусмҩаԥгара аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2012 шықәса рзы напы зҵаҩыз атауарқәа рыла ахәаахәҭразы аиқәшаҳаҭра аԥсахрақәа ралагаларазы аԥкаанӡа анапы аҵаҩын. Хаз ҷыда аҭыԥ алкаауа иазгәаҭатәуп егьырҭ арегионқәа, атәылақәа аус здауло. Иаҳҳәозар, ҳара ҳазхазҵаз атәыла, Алада Уаԥстәылатәи Ареспублика аусеицура атәы ҳҳәозар, шықәсык иалагӡаны иакымкәа аофициалтә визитқәа, аҭаарақәа мҩаԥган, имҩаԥган аделегациа Аԥснынтәи, ҳзыӡбахә ҳамоу атәыла аҭаара, аделегациа напхгара аиҭон ҳара ҳадәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Аиԥылараҿы иалахәын аофициалтә хаҿқәа, Алада Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр, иара убас ҳара ҷыдалкаатәи азинмчра нагӡа змоу ҳацҳаражәҳәаҩ Алада Уаԥстәыла Ареспублика аҟны иҟоу, уҳәа реиԥш иҟоу ихадоу ахырхарҭақәа рыла аусеицура ацҵан, насгьы урҭ аиԥыларақәа рҿы иазгәаҭан ҳара ҳусеицура аҵакы акырӡа ишырацәоу. Ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхазҵахьоу атәылақәеи ҳареи ҳаимадарақәа рыҽдырҭбаауама? Уи аганахьала аусурақәа абанӡарацәаз ҳазҭысуа ашықәс азы? Ари азҵаара акырӡа аҵанакуеит, избан акәзар, зыӡбахә ҳамаз атәыла, Урыстәылатәи Афедерациа аӡбахә ҳҳәозар, иаҳхысуа ашықәс мшаԥымзазы имҩаԥган Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи рыдәныҟатәи аусқәа рминистрцәа Даур Ақаҩбеи Сергеи Лаврови реиԥылара. Ари акырӡа зҵазкуа аиԥылараҿы иазааҭгылан иконкреттәу азҵаарақәа, астратегиатә ҟазшьа змаз, иара убас арегионалтә шәарҭадаратә ҟазшьа змаз азҵаарақәагьы ықәыргылан. Ҳәарада, арҭ азҵаарақәа атәылазы акырӡа аҵанакуеит. Убарҭ рнаҩс иҵегьы ԥхьаҟа ҳшьаҿа иахаҳгозар, ҳазхазҵаз атәылақәа рахьтә Никарагуа Республика аӡбахә ҳҳәозар, 2019 шықәса, ԥхынгәымзазы, Даур Ақаҩба даҭааит Никарагуа Республика, аҭаара шьаҭас иазышьҭын Сандинисттә револиуциа 40 шықәса ахыҵра. Абри ахҭыс инамаданы ҳтәыла иаҭааз ҳадәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба иаҭаара хатә ҷыда ҟазшьақәа аман, избан акәзар, иара дрылахәхеит аофициалтә еиԥыларақәа иакымкәа. Иаҳҳәозар, убарҭ аиԥыларақәа рҿы далахәын Никарагуа Республика ахада Даниель Ортега, иара убас Никарагуа Республика адәныҟатәи аусқәа рминистр Денис Монкада. Ас еиԥш иҟоу зыҩаӡара ҳараку аиԥыларақәа, ҳәарада, атәыла иага адипломатиатә еимадарақәа рыбжьарҵахьазаргьы, убарҭ аусеицура, аиҩызаратә ҟазшьа змоу аиԥыларақәа рацҵара уи хымԥада акырӡа аҵанакуеит. Иҵегьы ҩаԥхьа ҳҿынаҳхозар, Венесуела Республика ҿырԥштәыс иаагозар, уигьы ҳазхазҵахьоу тәылоуп, ижәдыруеит, аусеицура уигьы аинтенсификациатә ҟазшьа аман. Иаҳҳәозар, Венесуела Республика, иара убас Никарагуа Республика еилагӡаны, аҷыдалкаатәи азинчра нагӡа змоуи ацҳаражәҳәаҩ дҳамоуп ҳара ҳҳәынҭқарраҟынтә Заур Гәаџьаа, иазгәаҭатәуп есымза Венесуела Республикаҿы адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны иара имҩаԥигоит аинтенсивтә ҟазшьа змоу аиԥыларақәа. Урҭгьы ҳәарада акырӡа аҵанакуеит, избан акәзар, уигьы даҽа алшароуп ҳара ҳтәыла аҳәаанхыҵ, иара зыӡбахә ҳамоу арегион аҿы акәзаргьы аӡбахә аҳәара. Ҳәарада, уи акырӡа аҵанакуеит. Иҵегьы ԥхьаҟа ҳҿынаҳхозар, Приднестровиатәи Молдавтәи Республика, уаҟа иҳамоуп ҳара официалтә хаҭарнакра. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакраҿы, официалтә хаҭарнакраҿы зыӡбахә ҳамоу атәылаҿы шықәсык иалагӡаны 30 инареиҳаны аофициалтә еиԥыларақәа шымҩаԥысыз. Уигьы лҵшәа бзиоуп ҳҳәар ҳалшоит. Иҵегьы ҩаԥхьа ҳҿынаҳхозар, Арцах Ареспублика аӡбахә ҳҳәозар, уи атәыла ашҟагьы имҩаԥган аофициалтә ҭаара. Атәыла даҭааит даҽазныкгьы ҳара ҳусбарҭа адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Уаҟагьы имҩаԥган аофициалтә еиԥылара, аиԥылараҿы далахәын Арцах Ареспублика адәныҟатәи аусқәа рминистр Масис Маилиан. Ари аинтенсивтә ҟазшьа зауз, еиуеиԥшым аҳәаанхыҵтәи атәылақәа раҭаара, аделегациақәа рҭаара напхгара аиҭоит Даур Ақаҩба. Уи адәныҟатәи аполитика аус амҩаԥгараҿы акырӡа зҵазкуа ахырхарҭақәа иреиуоуп, ҳәарада. Иазгәаҳҭозар, даҽа ҟазшьакгьы змоу ҳара ҳусбарҭа аҭаарақәа рнаҩсгьы, еиуеиԥшым атәылақәа аусеицура рацҵара анаҩсгьы, шәара ижәдыруеит Аԥсны аҳәынҭқарраҿы инапхгаратәым жәларбжьаратәи хеидкылақәа дара рфункциа шынарыгӡо. Ари ахырхарҭалагьы ҳусбарҭа аусура ҷыдала иацнаҵоит, шықәсык аҩныҵҟа аинтенсивтә ҟазшьа зауз аиԥыларақәа мҩаԥысуеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҭӡы аҩныҵҟа. Аиԥыларақәа рҿы инапхгаратәым жәларбжьаратәи ахеидкылақәа рхаҭарнакцәа злахәу аҟны ирзааҭгылоит иконкреттәу азҵаарақәа, урҭгьы рҵакы адәныҟатәи аполитика аус амҩаԥгараҿы акырӡа аҵанакуеит. Ҟазшьас ирымоу ус еиԥш иҟоу абри аизыҟазаашьақәа? Ҳтәылаҿы дара зыӡбахә шәымоу иара ахеилакқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам, аха иахьа уажәраанӡа ус еиԥш иҟоу аусеицура шәыбжьазма, мамзаргьы ари сынтәатәи ашықәс иалҵшәахаз акы акәны иҟоума? Еиуеиԥшым жәларбжьаратәи ахеидкылақәа рфункциа нарыгӡоит иакымкәа ҳара ҳтәыла аҩнуҵҟа. Ари апрактика изҷыда ҟазшьоуп еиуеиԥшым атәылақәа, иара убас ганха ирывымсӡеит ҳара ҳтәылагьы. Уи шықәсык аҩныҵҟа, 2019 шықәса рзы иҟалаз практикаӡам, ҳәарада, уи ирацәоуп еиуеиԥшым ахеидкылақәа жәларбжьаратәиқәа, иаҳҳәап, аибашьра нахысгьы зфункциа назыгӡо ҳара ҳтәыла аҩнуҵҟа. Урҭ иарбақәану шәара ижәдыруеит. Сынтәа иҟалаз усӡам, сынтәа ҳара иҵегьы аинтенсивтә ҟазшьа раҳҭеит урҭ русеицура, насгьы аимадара иҵегьы арӷәӷәара, арҿиара ҳара ҳусбарҭа хықәкы хадас иамоуп. Иазгәаҭатәуп даҽакгьы, шәара ишәаҳахьеит аӡбахә адәныҟатәи усқәа рминистр аҩнуҵҟа аԥсуа дипломат ҿарацәа рхеилак еиҿкааны ишҳамоу. Уигьы ахатә функциа нанагӡоит. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны афбатәи Евразиатәи афорум ахы аланархәит Аԥсны аделегациа, урҭ ишьақәдыргылон адипломат ҿарацәа рхеилак, даҽакгьы рхы ахьаладырхәыз ахԥатәи иглобалтәу адипломат ҿарацәа рфорум аҟны, уаҟагьы иалахәын ҳара ҳдипломат ҿарацәа. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа урҭгьы дара рхатә ҷыда ҟазшьа рымоуп, избан акәзар, адипломат ҿарацәа реиԥыларақәа, рфорумқәа рҿы раԥхьаӡа иргыланы ҳара феидас, мамзаргьы ибзиоу ганс ҳара иҳадаҳкыларц иҳалшо Аԥсны аҳәынҭқарра аҟынтә адипломат ҿарацәа иӡрыжәхоит. Насгьы дара иднарҵоит жәларбжьаратәи аренаҿы атәыла аӡбахә азнагара, аӡбахә аҳәара. Адипломат изы уи акырӡа аҵанакуеит. Уигьы, иаҳҳәозар, школк иаҩызазар акәхап ҳара ҳдипломатцәа рзы. Убри аҟынтәи аиԥыларақәа, насгьы хаҭалатәи аибадырра адәныҟатәи аполитика аус амҩаԥгараҿы акырӡа аҵанакуеит, иара ахатә ҷыда ҭыԥгьы амоуп. Жәларбжьаратәи арена аӡбахә анаҳҳәа, абраҟа иазгәаҳамҭар ҳалшом, акыр шықәса инеиԥынкыланы Женева имҩаԥысуа абри аиҿцәажәарақәа, Женеватәи адискуссиақәа ҳәа изышьҭоу. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны, иара ишаԥу еиԥш, ԥшьынтә имҩаԥысит. Абарҭ аиԥыларақәа раан лҵшәақәас иҟаз, лҵшәа ҿыцқәак ыҟазма, иарбанқәаз дара, сынтәатәи иара абри адискуссиақәа рылҵшәақәа ааидкыланы изеиԥшроузеи ҳара ҳзы? Ижәдыруеит, Нхыҵ Кавказ ашәарҭадареи аиҭышәынтәалареи рзы Женеватәи аиҿцәажәарақәа ҳара адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы уи ҭыԥс ианнакыло, есхымз рахь знык аԥсуа делегациа, ари аделегациагьы напхгара иҭоит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, иара убас уи лахәылацәас иҟоуп адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Аригьы интенсивтә ҟазшьа азхәахьоу практикоуп ҳара ҳтәылазы. Ижәдыруеит, ихадоу зҵаатәыс иҟоу Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҟны Қырҭтәыла аганаҟнытә амчра ахамыхәара иазку ашәҟәы рнапы аҵарҩырц хықәкы хадас иазышьҭоуп аԥсуа делегациа, абарҭ есымшааиратәи есхымз рахь знык имҩаԥырго авизитқәа, аҭаарақәа Женева атәыла ашҟа. Макьана уи залмыршахацт. Иуадаҩу акырӡа зҵазкуа зҵаароуп, аха даҽа ганкахьала ҳахәаԥшуазар, Женеватәи аиҿцәажәарақәа жәларбжьаратәи аренаҿы Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡ аҳәара алзыршо ареноуп, алзыршо ҭагылазаашьоуп, убри аҟынтәи ас еиԥш иҟоу алшара ҳхы аҳмырхәар ҳалшаӡом. Иазгәаҭатәуп даҽакгьы, Женеватәи аиҿцәажәарақәа ҟалаанӡагьы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҭӡы аҩныҵҟа Женеватәи аиҿцәажәарақәа рылахәылацәа иаҭаауеит Аԥсны аҳәынҭқарра Аҟәа ақалақь аҟны, уи аиҿцәажәарақәа ираԥынгылоу аиԥыларақәа шымҩаԥырго Аҟәа ақалақь аҟны. Анаҩс уи иашьҭанеиуеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа. Ари аформат акырӡа аҵанакуеит ҳара ҳтәылазы, ҳтәыла аҭагылазаашьазы, аӡбахә азнагаразы, амчра ахамыхәара азҵаара анаҩсгьы иқәдыргылоит еиуеиԥшым азҵаарақәа, урҭ ирымазар ҟалоит агуманитартә ҟазшьагьы. Убри аҟынтәи адәныҟатәи аполитика аус амҩаԥгараҿы ҳара ҳтәылаҿы Женеватәи аиҿцәажәарақәа урҭ хаз ҷыда ҭыԥк ааныркылоит, ҳәарада. Хыԥхьаӡара рацәала ҳдиаспора ахаҭарнакцәа ахьықәынхо еиуеиԥшым атәылақәеи ҳареи ҳаимадарақәа зеиԥшрои, аҳәынҭқаррақәа рыҩныҵҟа абри аизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара, рышьақәырӷәӷәара азыҳәан иарбан усурақәа имҩаԥнагаз сынтәа шәара шәминистрра? Адиаспора аӡбахә анцәырыжәга, раԥхьаӡа ухаҿы иааиуа акоуп, Ҭырқәтәылатәи Республикаҿы ҳара официалтә хаҭарнакра иҳамоу, уигьы қәнагала аус ауеит, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны аҳәар ҳалшоит, насгьы шәара ижәдыруеит, мрагылара аганахьала иаҳҳәозар, Шьамтәылатәи Арабтә Республика, уигьы атәыла дуӡӡа, ахатә ҭоурых дуӡӡа змоу, ҳазхазҵаз, уи иҵегьы аусура ацҵоуп, ҳәарада, уи џьарак шьаҿак аҟны иаанкыланы иҟаӡам, ҳәарас иаҭахузеи. Аха ари аӡбахә атәы анаҳҳәа иазгәаҭатәуп адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы арегионалтә департамент шыҟоу. Мрагыларатәи атәылақәа ҷыдала знапы иаку Африкатәи атәылақәа ирызку адепартамент. Ҳара адиаспора аӡбахә ҳҳәозар, уи шәара ижәдыруеит, мрагыларатәи атәылақәа рыҟны ҳара ҳдиаспора рхаҭарнакцәа хыԥхьаӡарала ишырацәоу, уигьы ахатә ҟазшьа амоуп, ахатә хырхарҭатә усура нап аркуп. Адиаспора аӡбахә анаҳҳәа иазгәаҭамҵарц залшаӡом даҽакгьы. Федеративтә Республика Германиа аҟны ҳара официалтә хаҭарнак дышҳамоу, Хьыбла Мҷыԥҳа. Ҳара аԥсуа диаспора иара убри арегион аҿы иқәынхо рыӡбахә ҳҳәозар, убарҭ рымадара азҵаарагьы лара лфункциа напынҵас илымоу аганахьала аусқәа мҩаԥылгоит. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны адиаспора рхаҭарнакцәа еизылгахьеит, реиԥылара, реибадырра уигьы хаз ҷыдала лнапы алакуп, иазгәаҭамзарцгьы залшаӡом. Насгьы даҽа ҟазшьак амоуп иара Федеративтә Республика Германиа аҟны имҩаԥааго аус, Мрагыларатәи Европа атәылақәа рхаҭарнакцәа уҳәа иара убри арегион иахьаҵанакуа аӡбахә аҳәара, аӡбахә аӡыргара зыӡбахә ҳамоу ҳтәылоуп. Уигьы ахатә ҟазшьа амоуп. Ус анакәха, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аусушьа иахьынӡазалыршахо иацҵахоит. Ҳара насгьы иҳамоуп гәыӷырҭас, иааиуа ашықәс азы, сынтәатәи ҳусуратә лҵшәақәа қәнагала рынагӡашьа ҳақәшәазар, иҵегьы уи аус шацаҳҵо, насгьы ишеизҳауа ала агәыӷра ҳамоуп. Ҳара ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара шәнапы злаку имариам аус аҿы. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Даараӡа иҭабуп, шәаргьы ҽааныԥшӡала шәнеиааит. Уажәшьҭа ахыԥхьаӡарақәа рахь. Аимпорт, аекспорт ахашәала. Ашықәс аҩныҵҟа Аԥсны аекономика шьақәзыргылоз ахыԥхьаӡарақәа реихшьаала абзазара арубрикаҿы. Арда Џьапуаԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит 2019 шықәса зеиԥшраз ҳтәыла аекономиказы. Ажәа лымоуп лара. Хәылбзиа. Ашықәс ҿыц ахыркәшарахь ианнеиуа, ишаԥу еиԥш, аихшьаалақәа рыҟаҵара иалагоит. Иахьа ҳаргьы иахьынӡаҳалшоз ала, аекономика ихадоу ахырхарҭақәа рахь иаҵанакуа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русура алҵшәақәа ааҳарԥшырц ҳаӡбеит. Ҳалагоит аҳәынҭқарратә милаҭ банк ала. Араҟа 2019 шықәса иалагӡаны ихҭыс дуны иҟалеит амилаҭтә ԥарашәаратә система Аԥреи жәларбжьаратәи аԥарашәаратә система Контакти рыбжьара аинтеграциа ашьақәгылара. Уи ҳтәылауаа зырманшәало уаанӡа иузалмыршоз усхеит. Аԥра карта зқәу уажәшьҭа имоуп алшара Урыстәылеи егьырҭ атәылақәеи рҟынтәи ишиашоу аиагаратә система ихы иархәаны аԥсуа картахь аԥара аашьҭра. Егьырҭ амилаҭтә банк аусураҿы ихадоу, иззааҭгылатәу алҵшәақәа Ульзана Шәԥҳа иҳадылгалоит. 2019 шықәса ҳанырҭалаз, зегь раԥхьаӡа иргыланы 15 миллион 38 нызқь мааҭ аԥара алагалан Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ахь 2018 шықәсазы ахашәала иҳауз аҟәрышь аҟынтәи. 2019 шықәса рзыҳәан 70 миллион рҟынӡа ахашәала ҳамоуп ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Егьирахь, субординированный кредит ҳәа ҳзышьҭоу 2010 шықәса рзыҳәан аурысцәа иаҳдырԥсахыз аԥара аҟынтәи 608 миллион рҟынӡа акредит ахаҭа ҳаргьежьхьеит. 91 миллион рҟынӡа инханы иҟоуп 2020 шықәсатәи ашықәс иналагӡаны, ҿҳәарасгьы иамоу убри ауп, убри акредит иаҳшәап ҳәа ҳақәгәыӷуеит, иҳамшәаргьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Амилаҭтә ԥарашәаратә система ала Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо 15 миллиардк мааҭ аԥара рхы иархәан. Убри аҟынтәи жәмиллиардк аԥара рхы иархәан акарта Аԥра ала. Фмиллиардк аԥара рхы иархәан адәныҟатәи акартақәа рыла. Фмиллиардк рҟынтәи 400 миллион мааҭ аԥара Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо рхы иархәан карта Мир ала. Убри ала исҳәарц сылшоит, адәныҟатәи акартақәагьы, карта Миргьы хьаҳәа-ԥаҳәа рымаӡамкәан Аԥснытәи абанкоматқәа рҟны аус аура рылдыршеит ҳәа. Егьирахь карта Апра World ҳәа ҳзышьҭоу 20 нызқь рҟынӡа ҭыжьуп иахьа Амилаҭтә банк абзоурала. Аԥсуа милаҭтә економика шьагәыҭс иамоу атуристтә хырхарҭа ҳазааҭгылозар, сынтәатәи ашықәс азы ԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа имҩахыҵит 1 030 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа. Акурортқәеи атуризми рзы аҳәынҭқарратә еилакы иаҳзаанашьҭыз аинформациала, ари ахыԥхьаӡара 25 нызқь рыла еиҳахеит ҵыԥхтәи ашықәс арбагақәа раасҭа. Мышктәи екскурсиала Аԥсныҟа иҭало атуристцәа ишаԥу еиԥш абжеиҳан Риҵатәи ареликттә милаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи ирҭаауеит. Убри аан иазгәаҭатәуп сынтәатәи ашықәс азы Риҵа иаҭааз аԥсшьаҩцәа 3000-ҩык рыла ишеиҵахаз. Афон Ҿыцтәи аҳаԥгьы сынтәатәи ашықәс азы аҭааҩцәа 6000 рыла еиҵан. Еидкыланы арҭ аобиектқәа рыҩбагьы рхашәала 263 миллион мааҭ алҵит. Ҳаиасып аҳазалхратә еилакы ашҟа. Дара иаҳзаарышьҭыз аинформациала сынтәатәи ашықәс азы атауар еикәыршара еизҳаит. Еиҳарак уи аимпорт арбагақәа миллиард мааҭк рыла реизҳара иабзоуроуп. Егьырҭ алҵшәақәа реихшьала шәыдылгалоит Асида Кәыҵниаԥҳа. Ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭахь инеиуеит, аҳазалхратә еилакы аусура алҵшәақәа ртәы уажәшьҭа иаҳҳәар ҳалшоит. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарра адәныҟатәи атауар еикәшара наӡеит 23 миллиарди 500 миллион мааҭ рҟынӡа. Уи ҵыԥхтәи арбага иазҳарԥшуазар, ҩ-миллиардк иаҟараны еиҳауп ҵыԥхтәи арбагақәа раасҭа. Мамзаргьы 10 процентк рыла. Аҳазалхратә еилакы афункциа хадас иҟоу афискалтә функциа атәы ҳҳәозар, уи алҵшәақәа ирызкны план аҳасабала ҳазлахратә еилакы иадын миллиардки 872 миллион мааҭ. Аҳәынҭқарратә биуџьет ахь иалагалан ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны миллиардки 807 миллион мааҭ ҳазатә шәахтәқәа. Абасала, аплан нагӡан 96% рыла. Аха макьана ҳазҭоу амза нҵәаанӡа аамҭа ҳамоуп, ҳгәыӷуеит иҳаду аплан наҳагӡоит 100%-ки мамзаргьы иреиҳаны. Сынтәатәи ашықәсазы Аԥсны анҭыҵ еицырдыруа ашәырқәа рыхқәа рҟынтәи аекспорт ахь ишьҭын 48 тонн ахурма, 123 тонн араса, 10 000 тонн иназынаԥшуа ацитрустә шәырқәа, 345 тонн афеихәа. Ақыҭанхамҩа азеиԥш аалыҵхга ҳалацәажәозар, планла ишьҭыхыз арбагақәа нагӡан ауҭраҭыхқәеи, амҟәбырҭеи, ажьи, афеихәеи, акиви рҟны. Аԥсуа економика зыда ихәарҭам ақыҭанхамҩа ахырхарҭа ҳазааҭгыло иаҳҳәароуп, ашықәс аҩныҵҟа ирызцәырҵуаз ауадаҩрақәа шырацәазгьы, ирылдыршаз шмаҷым. Аусбарҭа алҵшәақәа аихшьала рзиуит аилак ахантәаҩы Амиран Какалиа. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц сҭахуп, ақыҭанхамҩа аусбарҭа убыс иалагеит аусура, абри аҳәынҭқарра ахада иқәыргылеит азҵаара, араса апроблема дуӡӡаны иаман. Анхацәа ртәы иаадырхуаз ачымазара бааԥс иакит. Абри азҵаара ақәҳаргылан аусура ҳалагеит, аха аамҭа даараӡа икьаҿын. Маҷӡак ҳагхан ҳалагеит ҳара, ари иадҳәалан ауаа аус адырулар акәын иаагатәын, убыс еиԥш Краснодар атәылаҿы ацә аҟынтәи абри иҭаҳгалеит ООО «Альпика-Агро» ҳәа, абарҭ аус рыцаҳуан. Ашықәс анынҵәо абри аҽаҩраҭагалан аҿы иаҳбеит, 13 000 тонна инацны араса Аԥсны иаҟан сынтәа ааглыхра. Убри даара иус дуӡӡаны иҟаҳҵеит, аҳәынҭқарра ацхыраара дуӡӡа ҟанаҵеит, ахәшәқәа аахәан Урыстәылантәи иҭагалан, аҩбатәи азҵаара убыс иқәгылеит. Шәара ишәгәалашәоит, абра Урыстәыла Афедерациа ацхыраарала Аԥсны абаҳчақәа аиҿкаара иаҿын. Убри абаҳчақәа иҟаз, еиқәырханы иҟоу сынтәа аԥыза-министр инапы зҵаҩыз ақьаад адокумент инақәыршәаны, ҳара абыржәы ихҳаркәшеит убырҭ зегьы-зегьы, убра иахылаԥшуаз ауаа, агәыԥ-гәыԥла иҟаз, убырҭ зегьы-зегьы 20 шықәса ҳәаны, хәыда-ԥсада инаганы ираҳҭеит, ақьаадқәа аҵаҩра ҳаҿуп, ҳалгеит ушьҭа. Уи ушьҭа аԥхьаҟа ус иҟалоит, ауаҩы изгаз, убырҭ еилоу, дара ирбароуп ушьҭа, уи иаҳараӡак араса, рацабаҳчоуп. Иара иҟоуп Гәдоуҭа араион, иҟоуп Гагра араион, иҟоуп Аҟәа араион, ҳраионқәа зегьы рҿы нас. Абри аҿалара иалагаанӡа Урыстәыла Афедерациа аԥара азоунажьуан, аха нас иаанкылахеит аԥара аужьра, аха убри анаҩсан, аҳәынҭқарра ахадара иҟарҵоз ақәҵарала инақәыршәаны, абри аинститут, ақыҭанхамҩа аинститут аҟны убарҭ рыла абас уажәы уи салагар аамҭа агоит, аԥара зегьы-зегьы ирызшәан, 90 миллион инацны Аԥсны аҳәынҭқарра ахатә ԥарала, абиуџьет ала анхацәа аус зуаз ироуртә еиԥш сынтәа ҳалгеит. Аҵыхәтәантәи 12 миллион аԥара азоуҳажьит, зегьы-зегьы рулафахәы роуит. Анаҩсан ара ижәдыруеит, нас аҭагылазаашьа ҩышықәса, хышықәса раахыс амармалташьтәы иадҳәаланы апроблемақәа рацәаӡаны иҟан. Сынтәа аминистрцәа реилазаара ақәҵара инақәыршәаны, аҳәынҭқарра иазоунажьит 7 миллионк аԥара. Иахьатәи амш азыҳәаны, абыржә ҳазҭагылоу амш азыҳәаны, напыла аҟәшәара, нас инырҵәатәуп. Убри зегь раҳа, убри амармалташьтә уаҿагылан, ақәԥара аус азыҳәаны, убри амеханикатә ҟәшәара, напыла аҟәшәара, мамзаргьы џьара акала акыгақәа рыла иҟаҵаны иара анырҵәара, убри адунеи ахьынӡанаӡааӡо ари апроблемақәа ахьыҟоу, убри ауп иҳалҵшәаз ауа ҳәа, абас Аԥсны иаҳуеит аус. Уажәшьҭа иаҳзыҟамҵаз, ҳазхьымӡаз имаҷӡам, ақыҭақәа рҿы зегьы рҿы ҳзымнеиӡеит. Абри схы иархәаны исҳәарц сҭахуп. Уажәы ацхыраарақәа ҟаҳҵозаргьы, ҷыдала, нас, қьаадқәа шьҭыхны, ауаҩы аус зуа, ацхыраара зҭаху, ақыҭанхамҩа иҟоу, еиҳарак ақыҭаҿы инхо, абри зегьы азгәаҭаны, ацхыраара иҭаны, ус аламала акәымкәан, ишахәҭоу ақьаад иҩны, абас ишашаны, иахьа абас иҟаҵатәуп, уаҵәтәи абас еиԥш ацхыраарақәа ҳзыҟаҵоуп ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Ҳаԥсны иқәынхо зегьы ҽаанбзиала Анцәа инаишьҭааит, ашықәс ласы рыдысныҳәалоит, агәамч, агәабзиара зегьы ацҵаны. Аманшәалара Анцәа иҟаиҵааит Аԥсны. Амиран Какалиа идныҳәалара ҳхы иархәаны, ҳаргьы ҳазҭало ашықәс ҿыц азы ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалареи алҵшәа бзиақәеи, шәнапы злаку аусқәа рҿы аихьӡарақәа. Сара абри ала ихсыркәшоит иахьатәи аҭыжьымҭа. Абзиараз ҳазҭало ашықәс ҿыц аҟынӡа. Амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит. Ашықәс аҩныҵҟа имҩаԥысыз ихадоу ахҭысқәа реихшьаала ҟаҳҵеит. Иаамҭоуп 2019 шықәса шьҭахьҟа иныжьны, ашықәс ҿыц агәыӷра ҿыцқәа адҳәалара. Иааиуа ашықәс ажәабжь бзиақәа ҳзаанагалааит. Сынтәала абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа 2020 шықәсазы. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны жәлар.